Fayumitullahul qalba. Karena peugah-peugah keu ulama geupeumati até lé Allah Subhanahu wa Taala. Na sidroe aba ulama, nan gobnyan Abu Bakar bin Abdullah Abu Yazid, Abu Zaid rahimahullah. Neukheun lé gobnyan terhadap ureuëng nyang caci-caci ulama, "Badiratul mal'unah." Laknat yang paling cepat adalah wahia takfirul ulama. Yang pertama, mengkafirkan ulama. Takheun laknatullah keu ulama. Tapeukafé ulama. Nyan akan cepat datang laknat kepada geutanyoe daripada Allah Subhanahu wa Taala. Wa hattu min aqdarihim. Yang kedua, talecehkan martabat ulama. Ulama ureuëng nyang ka geupeurayeuk martabat lé Allah Subhanahu wa Taala. Beudôh geutanyoe talecehkan martabat ulama. Laknat akan cepat datang kepada geutanyoe. Fahadza min amalis syayatin. Hal nyang model nyan termasuk perbuatan syaitan. Kon buet ureuëng. Fahadza min amalis syaitan atau amalis syayatin. Termasuk perbuatan yang dipeubuet lé syaitan. Wa babud dalalah wal idlal. Yang kedua, perbuatan yang model nyan termasuk bab penyesatan. Ipeusesat gob. Lheueh sesat droe, ipeusesat gob. Óh watée ipeugah haba lagée nyan lé ureuëng, nyan geutanyoe, nyang peurtama benci teuh beuna nyan. Sabab ulama dihina, kiban hana benci. Tapi beuteupeue, nyan merupakan haba yang dapat menyesatkan ureuëng laén. Wa fasadu wa ifsad. Dan nyan teumasuk buet nyang paséh. Wa ifsad, dan dipeupaséh gob. Man teuhadab geutanyoe ureuëng nyang deungoe kiban. Wa idza juriha syuhudu syar'i jurihal masyhud. Andai kata ureuëng nyang ka geupeumulia lé syarak teupéh, tanyoe harôh teupéh cit. Maka pakon sabe-sabe tapeugah, na beudeh, keupeue tajak peugah tanyoe? Ka hana that peunteng bak tapike. Bak tapike ka teupéh ureuëng geupeumulia lé syarak, maka geutanyoe harôh teupéh. Meunyo hana teupéh, nyan nyang ka paloe. Lakin al-aghrar la yafqahun. Ureuëng-ureuëng nyang teutipu deungon dunia nyoe hana memahami masalah nyoe. Watée ikheun keu ulama, biasa mantong. Watée caci ulama, biasa mantong. Malah na nyang kheun lom meunoe. Alah. Meukeu teungku nyan pih ikheun peue that tajak peureumeun, peue na ikheun keu nèk geutanyoe, peue na ikheun keu mak geutanyoe, peue tateupeue. Kheun keu ulama, teupéh ulama, nyan teupéh geutanyoe. Meunyoe keu ulama ikheun hana meurasa lé teupéh até teuh, nyan teumasuk geutanyoe al-aghrar, ureuëng nyang teutipu. Wala yatasabbatun, ureuëng nyan hana teutab di dalam syarak. Hana komitmen di dalam permasalahan agama. Nyan tanggapan daripada Abu Bakar bin Abdullah. Juga Ibnu Mukhlid pernah geukheun, "Haddatsana ba'du ashabina," sebahagian ngon-ngon kamoe pernah diceukot-ceukot. Peue treuk peugah, "Zakartu yauman indal Hasan bin Zakwan rajulan bisyai." Bak saboh uroe sebahagian sahabat kamoe na pernah diceukot-ceukot sidroe ureuëng agam di sisi Hasan bin Zakwan. Kemudian Hasan bin Zakwan geutanggapi haba ureuëng nyang ceukot-ceukot keu ureuëng agam tersebut. Peue treuk geukheun, "Mah, piôh, piôh, piôh. Bék lé taceukot. Karena ureuëng nyang taceukot nyan ulama. La tazkurul ulama bisyai." Bék tapeugah ulama keu ulama meusapeue-sapeue pih. Nyang hana gét bék tapeugah. Walaupun nyan na teujadi bak nyan bék tapeugah, apalagi tapeugah bak media, apalagi tapeugah lam khalayak ramai, bék. Meunyoe memang salah, jak bak nyan tegur. Meunyoe memang na salah dan beusép bukti. Bék peugah. Pakon? Fayumitullahul qalba. Karena peugah-peugah keu ulama geupeumati até lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan haba daripada nyan Ibnu Mukhlid. Juga na geutanggapi teuntang masalah cacian ulama lé Ibnu Asakir rahimahullah. Peue treuk neukheun lé Ibnu Asakir, "Wa man atlaqa lisanahu fil ulama bisalb, ibtalahullahu ta'ala qabla mautihi bimautil qalb." Soe nyang lisan jih hana dijaga keu ulama, lam artian dikheun keu ulama, dicaci ulama, dibuka aib ulama, meunyoe na aib, nyan akan geubi saboh bala keu ureuëng nyan lé Allah Subhanahu wa Taala. Peue treuk bala nyang geubi keu ureuëng nyan lé Allah? Geupeumaté até gobnyan sigohlom gobnyan maté. Awai geupeumaté até lé Allah. Jadi, meunyoe até ka maté, keu Allah Taala geutanyoe hana teuingat lé. Até ka maté, yue taubat keu Allah hana teutem lé. Até ka maté, tapeubuet desya hana yo lé. Maka, adak beurangkaban tategur, adak beurangkaban tapeugah, teutab han meurasa pakon. ibtalahullahu qabla mautihi bimautil qalb. Geubi cobaan lé Allah, geubi bala lé Allah Taala sigohlom maté gobnyan, awai geupeumaté até gobnyan.